Sapala naung dihunti, makin diperkuat keluarga i. Unang adong hubege hami bere, alani angka perselisihan i, na lebih baik do bere laho tu warung daripada bertahan di rumah. Jadi pos do rohangku di berengku, nga dewasa ho bere. Sapala naung diluhut i, perjuangkan. Apapun yang terjadi, hadapi dengan keluarga. Ate, i do molo anak ni raja dohot boru ni raja. Jadi songon i do sitonahononku tu berengku. Didok na tua-tua, palintang do pagabe na tinabo-taboan. Ari ni berengku dohot borungku ma gabe, asa denggan hot hamu marsipaolo-oloan. Emma tutu. Nunga hudok nangkaning, hot pe jabu i, hot pe margulang-gulang, dung ise dialap berengki, tetap do i boru ni tulang. Jadi pos rohanami di berenami. Bere, asa sahat singkop sude angka pasu-pasu i. Pangidoanku tu hamu, di dia pe hamu maringanan, lului hamu natorasmuna. Lului hamu gantinami. Molo pajumpang ho tu tulangmu marga Panggabean, tulangmu do i. Ai torop do hami hula-hulamu manang tulangmu. Pajumpang ho tu marga Silaban, hargai Silaban. Ai tubu ni boru Hutabarat ho. Jadi godang dope angka na asing. Apalagi si Raja Hasibuan, hati-hati, ompungta ma i. Jadi ingkon hormat do hita. Tua-tua sahat solu, nitogu ma tu bontean. Nunga sahat ulaonmu, ulaon pasahat adat na gok tu hula-hulanta Kudadiri, sahat ma hamu tong tu Panggabean, mangihut ma nang tu parhorasan. Di ampara sidolinami, asa saur ma hita di angka panggabean i. Didok na tua-tua, tampulan ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan. Horas do hita angka na marampara sidoli, ala hot hita marsipairing-iringan. Emma tutu. Sahat ma solu, ditogu tu bontean, nunga sahat ulaonta, rap manggomgom ma hita Panggabean. Emma tutu. Songon i ma anggi doli ate, sai hupangido hami. Emma tutu. Pinta ma tulang, i do? Jadi songon i parumaenku, parumaen boruku. Masa urus usaha nami, urus sadari on, on, amang baoa, anakku. Jadi lea ma di hita hahipason, lea ma di hita amang baoa, panjang ni umur di anakku. Diparade Tuhan ma angka parmanato, angka parsahit, angka pamatangta, amang baoa, anakku. Emma tutu. Panjang umurta, baru terus lihat tapi lompat kalau ke bawah, amang baoa. Emma tutu. Mauliate ma. Iya. Bajonok biji hilang. Sebelum dijangkau kami urusan, jadi kan dijangkau pasu-pasu sian dalan ni joro i, mulai sadari on. Jadi sian dia ma halo pamudi buya bermula. Laho kamu tempat laho persilakan, silakan rezeki ma. Dan kelar bermula. Nah, mau be ibis ma nyapa urusan. Kami mereka belum. Nah, lalu Ima tutu hela. Boru. Ro do hami son tutu na mandungka lembar-lembar hamuna. Sian dia ma tutu hela dohot boru. Mambuka lembar-lembar hamuna. Tujuan on keluarga. Marga Pardede dohot boru. Tujuan on. Sai dilehon Tuhan ma di hita hahipason. Dilehon di hamu hahipason tong di tano parserahan i di hamu. Hela dohot borungku, sai ditambai Tuhan ma di hita angka rejeki. Ganjang ma umur di hami, sehat-sehat hami. Molo umur di hami denggan marmula di tano parserahan i hela dohot boru. Ganjang do umur nami, sehat do hami na tinggal di huta. Jadi, songon hamu do hela na patenangkon roha nami dohot pingkiran nami dohot amang boru edakkon. Boha ma sapanjang umur ni orang tua di huta. Jadi, mauliate ma hudokkon tu Tuhan i, dilehon ma di hita hahipason helangku, sehat-sehat, burju-burju ma hela, hela, burju ma hela, burju ma hela, helangku da. Mauliate. Iya, iya, tulang, tulang, iya, tulang. Iya. Pos ma rohami, inang. Iya. Hei, ma tutu. Iya, jalo, jalo. Iya, tarparsoring ma. Anu. Iya, pola marmus kurasa. Iya. Iya. Siap. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan. Karena kasih karunia Tuhan, kita boleh merayakan pemberkatan pesta pernikahan eda kami, edaku Tengku Dadiri bersama amangbaoa kami, Pak Dede. Di sini kami datang dari keluarga Kudadiri mengucapkan selamat berbahagia, eda, amangbao. Semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Amangbao, eda, tadi kita telah mendengarkan sebagian daripada firman Tuhan, di mana Tuhan menegur kita bahwa seorang istri itu harus patuh, hormat kepada suaminya. Lakukanlah, eda, sesuai janji yang kalian ucapkan. Demikian juga buat amangbao, kasihanilah istrimu, sayangi istrimu. Seperti barang yang engkau beli, amangbao. Ketika engkau beli barang, pasti engkau akan jaga. Engkau tidak akan merusak. Untuk itu, kami meminta, memohon kepada amangbao kami. Saya tahu engkau adalah pilihan Tuhan. Engkau akan mengubah, merasakan bagaimana kasih sayang dari orang tua. Engkaulah pilihan yang terbaik yang diterima oleh eda kami, karena doa kami selalu, kami meminta kepada Tuhan supaya eda kami mendapatkan yang terbaik. Jaga, lindungi eda kami, ya, amangbao, ya. Sayangi dia, ya, amangbao. Sayangi dia. Lean ma suratna, unang lupa hamu. Oh, unang lupa ma hamu. Oke, main musik. Horas, horas. Lae nami, songon i do amangboru nami, namboru nami. Dison ro hami mangalehon ulos na tipis. Tolu macam ulos nami on. Na tipis, na ganjang, na hapal. Jala dao do dipohor hami. Maksudna disi, tipis ma sian hamu panahit, hapal ma rejeki, hapal ma rejeki, jala ganjang ma di hamu parrejekion. Dohot sada na hudok nangkin, dao do dibuat hami on ninna hami, asa dao ma segala penyakit di hamu sude pinompar ni amangboru nami dohot lae nami on. Boti ma hata ni ulos siboanon nami tu hamu. Mauliate.